Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC pra Mon District te dengue cases bishi uthi kena ja upor serious concern express kurishi. State BJP laga nutun leaders khan ke kali induct kurishi. Violence hit state Manipur te internet services opor ban aro bi 5 din nimite extend kuri dishi. Para Asian Games te India pra Pramod Bhagat badminton men's single te gold jitishi. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC pra Mon District te dengue cases bishi uthi kena ja upor serious concern express kurishi. Statement te NPCC through tai khan laga communication department allege kurishi ki health department itu bimar to control kuribole ekdam ready nai koishi. Itu nimite bimar to ekdam bishi hoi kena jai ase koi kena janai dishi. Party janaishi ki itu pra moi khan laga current state government kiman fit nai itu janibole pare koishi. NPCC point out kurishi ki dengue to state laga dusra jaga khan te bi hoi ase. Hoile bi Mon District te bhal health care infrastructure nathaka nimite aro bi bishi diktar hoi ase koi kena janai dishi. Party pra state government ke sai kena department ke steps dibole stress kurishi. BJP Nagaland laga nutun elect kura state office bearers, morcha presidents aru district presidents khan ke kali party laga head office Kohima te induct kurishi. BJP Nagaland inform kurishi ki choita president Kropol Vitse Kohima, Basu Domani Dimapur, S Phangnon Konyak Mon, Horoi Zeliang Peren, Yangkitang Yanthan Wokha aru H Haing, State General Secretary Sinap C Jamir Mokokchung aru Manai Konyak Mon, General Secretary Organization Abhay Giri, State Secretaries Milan Dialiu Tening, Esther Chang Tuensang, Shilukaba Longcha Mokokchung, Vachita Phek, Tafi Snok Meluri aru Aliba Sangtam Longkim Chare, State Treasurer Mahesh Kotecha Dimapur aru Office Secretary P Kavili Achumi Kohima khan ke State BJP President Benjamin Yaptomi pra induct kuri kena official appointment letter di dishi koi kena janai dishi. State Mahila Morcha President Shanbini Chumukitima, Yuva Morcha Hinoka Newland, ST Morcha Tsachalo Sangtam Kiphire, Kisan Morcha Engineer Chiong Konyak Mon, OBC Morcha Prabhakar Yadav Dimapur aru Minority Morcha Ankit Jain Dimapur ke 14 district presidents, Ishu Konyak Aboi Organization, Imchainba Jamir Dimapur, Tali C Sangtam Kiphire, Krile Usu Kohima, Ajoy Phom Longleng, Talitoshi Imchen, Mangkong Leba Organization, Bendang S Aye Mokokchung, Y Hosie Konyak Mon, H Pushing Kiamnyungam Noklak, Namsilung Zeliang Peren, Engineer Veko Swuro Phek, T Chongshan Chang Tuensang, L Zaremo Kikon Wokha aru Hekushi Shiku Zunheboto khan logote milai kena officially induct kurishi. Amur Falcon chiria khan Nagaland te aha shuru hua opor Mokokchung Forest Division pra sob concerned citizens khan ke Amur Falcons khan ke morai na dikina safe stay dibole janai dishi. Tai bi janaishi ki chiria etu to early autumn time state te South Africa pra ahi koi kena janai dishi. Nagaland te chiria etu lakes nishina te ahi kena 3 hafta nishina thaki kena jai koishi. Chiria etu khan ecosystem te bishi important role play kure koi kena janai dishi. Tai bi janaishi ki chiria etu to Wildlife Protection Act 1972 under protected ase koishi. Etu nimite chiria etu ke kunba morai dile 3 sal tak saza pabo koi kena janai dishi. Arunachal Pradesh Tawang te aji 3.6 magnitude earthquake ahishi. Richter scale te 3.6 magnitude earthquake Arunachal Pradesh Tawang te ahishi koi kena National Center for Seismology pra inform kurishi. Earthquake to 10 baji morning phale hoishi. Kali sam te bi 3.5 magnitude earthquake Barpeta te ahishi koi kena janai dishi. Violence hit state Manipur te internet services opor ban to aro bi 5 din nimite extend kuri dishi, juntu ase October 31st tak. Manipur te mobile internet to social media te photos aru community majote jhamala wala speech, juntu pra law and order situation bia kuribole pare, etu khan hubo nadibo nimite ban kuri kena ase. Manipur Home Department laga hisab te state DGP pra report kurishe ki etia bi kunba jaga khan te jhamala to choli ase. Etu nimite anti national aru anti social kam khan hubo nadibo nimite ban etu extend kuri dishe koi kena janai dishe. Internet ban kura pra social media te misa misi kotha khan spread hubole na de koi kena DGP pra janai dishe. International news te Israeli Air Forces janaise ki taikhan last 24 hours te Gaza te Hamas militants terror group laga 250 nishina jaga khan te attack kurishe koi kena janai dishe. Jaga etu khan toh terrorist centers, tunnels aro rocket launch kura jaga khan nishina ase koishe. Israeli Defense Forces janaise ki Hamas khan public thaka jaga khan laga osor te taikhan laga loka jaga khan banai ase koishe. Juntu toh ekta toh mosque osor te ase aro ekta toh bacha khan laga school osor te ase koi kena janai dishe. Sports news te skill aro determination display kuri kena India laga famous para badminton player Pramod Bhagat choli thaka Para Asian Games te men's single SL3 category te gold medal jitishe. Pramod India ke fourth time nimite represent kuri ase. Tai age te tinta events te bronze jiti kena ase. Game laga final score line toh 22-20, 21-19 aro 18-21 ase.